Batuk pilek membandel, obati pakai cara ini. Pertama, siapkan setengah jeruk nipis dan sejumput garam. Kedua, tusuk jeruk nipis pakai tusuk sate. Ketiga, bubui jeruk nipis pakai garam dengan cara menusuk-nusuk jeruk agar garam meresap ke dalam. Keempat, bakar di atas tungku atau kompor yang menyala sekitar 5 menit sampai agak terlihat gosong. Terakhir, peras jeruk nipis di atas sendok besar. Minum saat batuk menyerang dan batuk pun KO. Selamat mencoba teman-teman dan salam hidup sehat.